El ingreso de la onda tropical número 37 y el establecimiento de una vaguada sobre la región traerán lluvias fuertes con actividad eléctrica por las tardes. Las temperaturas estarán oscilando entre los 33 a los 37 grados Celsius, las máximas y las mínimas de 19 a 23. Las mínimas son bastante cálidas en la zona sur, incluso se están dando temperaturas de 18 a 19 grados Celsius en lo que son algunos municipios como Sucap, Ticul, que se encuentran en las zonas. La zona sur y occidente de la península se percibirá mayor intensidad en las tormentas.